E sindicato ABV tambe a participa na e Congreso di Salud. Pa e sindicato ta importante con pa mira globalmente diferente situacion y gastonan den mundo medico y alabes teniendo cuenta cu e calidad mester keda halto. E ta importante pa ta na altura di dje ta kiko t'e kontenido di e akuerdo entre diferente paisnan. E MOU ku a wòrdu firmá entre e Hulanda, Sint Maarten i Aruba i Kòrsou unda ku un protokòl òf un MOU a wòrdu firmá unda ta bai traha striktamente riba richtlijnennan hopi strikto pa baha e infectieziektenan. E no ta solamente e parti di médiko i e servisio ku bo ta haya, mester wak den su totalidat. Mene den tur e oradornan ta resa mesun dilanti ku tur pais tin awendia tin teknologianan ta avansá, nos ta bira grandi, dus poblashon vergrijzing ta tur kaminda, na Aruba no ta e eksepshon, ta p'esei awe ta tin e konsekuensia tambe ku e AOV mester a subi, pasobra e prima mester a subi pasobra nos ta biba mas bieu. Pero e esensia ta no yega edat grandi pero yega saludabel. Pero nos tin ku baha e kronische ziektenan i lokual ku esei ta e challenge di tur pais paso bo ta wak si bo wak e sifranan di e kronische ziektenan bo ta wak un hende grandi ta yega un edat ban bisa di 75 aña pero un òf dos òf tres òf te kuater kronische ziekte pareu. Dus kombinashonnan ku ta kosta plaka pa e seguro médiko. E sindikalista a opservá ku e kongreso ta stipulá fuertemente mas den e parti prevenshon. Esaki ta netamente loke Aruba mester. No ora e pashènt haya stroke kaba i despues bai guia famia i guia pashènt kon pa kome en bo dieet, pero promé k'esei kon pa evitá e stroke. Preshon, diabétiko, esei ta bai man ku man, dialise, pashentenan tambe i tur ku nan gastunan astronómiko. Dus mi ta kere mas preventivo ku nos mester bai i esei ta un challenge tur kaminda. Tambe loke ku a hala hopi atenshon ta e kòrtamentu di gastu den mundu médiko. Di bèrdat ora ku bo ta bai kòrta gastu, kon bo ta kòrt'el? Paso bo mester bo mester por purba kòrta sierto vètnan pero no kòrta spier. Dus Si mi tin wak den pasado lokual hospital a hasi kor redukshon den personal i unda ku bo ta kòrta direkto ku e personanan ku ta duna e servisio direkto, lógikamente si bo tin ku traha ku ménos personal e tin konsekuensia pa bo kalidat paso bo no tin e personanan sufisiente, no ta solamente e antal pero bo mester tin hendenan spesialisá ku ta kla pa hasi e trabou tambe i ora ku bo ta bai bezuinig bo mester wak bon kon bo ta bezuinig. Dus no solamente pa corta den e personal directamente, pero wak den ki bo ta corta y bo mester inverti den bo trahador. Dus bo opleiding, bijscholing, tur esei ta importante y traha bo protocolnan. Por ehempel mi tin ku bisa hospital ta riba bon caminda, ta bezig ku protocolnan, kwaliteit en veiligheid. Dus tur hende ta tin ku tene su mes stricto riba e protocolnan, traha ku zorgpaden. Mi ta kere esei ta di taakgericht nos ta bezig bai procesgericht. I e ta un proseso pero nos ta kanando e kaminda bon. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. I despues di Congreso por bisa cu a keda bon informa kico ta e meta di Minister di Salubridad Publico. Awor tin mas trabou na caminda pa guia y implementa esaki den cada trahador na hospital pa hunto por sigui e vision.